Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Сколлегацәеи сареи иҳархиеит иахьатәи амш азы зегь раҵкыс ихадоу атемақәа. Иахьатәи ҳдырраҭара злашьақәгылоу анҵамҭақәа ааркьаҿны ишәҳардыруеит. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа аҳәынҭқарратә усбарҭақәа аԥсшьаратә сезон қәнагала рҽазыҟарҵарц азы аилацәажәара мҩаԥигеит. Урыстәылатәи афымца дәыӷба «Ласточка» раԥхьаӡа акәны Аҟәанӡа иааӡеит. Адепутатцәа реилатәараҿы мап зцәыркыз, мамзаргьы изықәшаҳаҭхаз азҵаарақәа ҳанҵамҭаҿы ҳарзааҭгылеит. Агазеҭ «Аԥсны» 105 шықәса ахыҵит. Иааигәахоит аԥхынра. Инхаз аамҭа иалагӡаны аҳәынҭқарратә усбарҭақәа аԥсшьаратә сезон қәнагала рҽазыҟарҵароуп. Ари аус агәцаракра иазкын Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа араионқәеи ақалақьқәеи рхадацәа алархәны имҩаԥигаз аилацәажәара. Ажәабжь еиҭалҳәоит Амра Зарандиаԥҳа. Атуризм Аԥсны аекономикаҿ иара зхьыԥшу хырхарҭоуп, хара имгакәа иаартхоит атуристтә сезон. Ҳреспубликахь ԥсшьара иаауа ашәарҭадара рзаԥҵареи ирыдаагало амаҵзурақәа рхаҭабзиара аиӷьтәреи ирызкын Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа имҩаԥигаз аилацәажәара. Уи аҟны иазгәаҭан иахьазы ҳтәылаҿы 46 000 инареиҳаны аангыларҭа ҭыԥқәа шыҟоу. Иаҳхысыз ашықәс азы аԥсшьаҩцәа здызкыло 197 обиект русура хацдыркит. Атуристтә сезон азы аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусура рӷәӷәахоит. Аӡтәи обиектқәа ртәы ҳҳәозар, урҭ рҿы ашәарҭадара алзыршо аԥҟарақәа макьаназы иахьынџьара аус рыдулаӡам. Аҟәарақәа рнаҩсгьы аԥҟарақәа ирхылаԥштәуп асасааирҭақәа рҿы абылра аҽацәыхьчара ашәарҭадара аԥҵаразы. Аԥсны ахы-аҵыхәа зегьы еиқәшәоуп ҳәа ҳҳәар, уи мцуп. Аусутәқәа мҩаԥысуеит, агәаҭара ҳаҿуп. Ақалақь Гагра инаркны Очамчыранӡа иаҭаху зегь ҟаҵаӡам. Аҟаҵатә рацәоуп, уи зыхҟьо иара иамоуп акәамаҵамақәа, иаҭахуп ирацәаны ахарџь, аха ҳахәаԥшуазар, иҳаҩсхьоу ашықәсқәа, уажәтәи аҭагылазаашьа зҽызыԥсаххьоу даара ирацәоуп. Иҟоуп убри аҩыза аргыларақәа, иахьынагӡам иара ҳара амца хьчацәа дара рҳәаа иақәыршәан инагӡам аусқәа. Аха урҭгьы наҳагӡоит, аҳәынҭқарра ахада уи даара дазҿлымҳауп, изыргыло, иҟазҵо, иҵегьы иазҿлымҳаны убри ашәарҭара аганахьала иазныҟәап ҳәа. Даҽа мҩакгьы ыҟаӡам, избан акәзар, есааира уи аштрафқәагьы ирыцлоит, иҵегьы хәыҷык даҽа леишәак ала иазнеитәхоит, избан акәзар, аԥсшьаҩцәа уи зегьы иазклаԥшуеит, уи зегьы иахәаԥшуеит, есааира ирҭахуп дара рыԥсшьара маншәалан, шәарҭарада ирмҩаԥыргарц. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба иазгәеиҭеит акурорттә сезон азы ачымазара аҿкқәа раларҵәара шеиҳахоу, убри аҟнытә асанитар-епидемиологиатә маҵзура аӡыржәтәи амшынӡы ирҭагылазаашьа иааиԥмырҟьаӡакәа ишгәарҭало. Иҳәеит аԥхынра ацхырааразы Урыстәылантәи аҳақьымцәа раара шазгәаҭо. Во-первых, это контроль качества питьевой воды, подаваемой населению. Это обследование водозаборных сооружений, лабораторные исследования воды. Лабораторные исследования непосредственно на местах проводит Ткварчал, Гагра, Гудаута и Сухум. Гульрипш, Очамчира, Гал доставляют свои пробы в центральную лабораторию города Сухум. Во-вторых, это контроль за объектами размещения отдыхающих. Проводятся проверки, в первую очередь, это те объекты, которые круглогодично функционируют, поскольку их можно проверять и в марте, и в апреле, и с 1 мая будут проводиться проверки уже сезонных объектов. С 15 мая будет организован отбор морской воды для лабораторного исследования как бактериологическим методом, так и методом полимеразной цепной реакции. Исследуется морская вода как на санитарно-показательную флору бактериологическим методом, так и на три вида патогенных бактерий и пять вирусов. Ҳтәыла араионқәеи ақалақьқәеи рхадацәа Аслан Бжьаниа изеиҭарҳәеит атуристтә сезон иахьынӡазыҟаҵо, реихьӡарақәеи реиҵахарақәеи ртәы. Имҩаԥысуеит араионқәа рхаҿрарԥшӡаратәи ариаҵәаратәи усурақәа. То, что мы здесь обозначили в виде острых вопросов Они будут занесены в протокол сегодняшнего совещания. Будут обозначены сроки реализации, обозначены люди, ответственные за то, чтобы всё это было сделано вовремя и качественно. В целом, хотел бы сказать, что руководители на местах предпринимают усилия, работа идёт. Как всегда, хотелось бы, чтобы работа была более эффективной. Есть препятствия и объективного характера, и субъективного тоже. Поэтому, имея в виду, что туризм — это ключевая отрасль нашей экономики, мы должны думать над тем, как сделать эту отрасль динамично развивающейся и с точки зрения её отдачи эффективной. Мы располагаем с вами уникальными возможностями, которые нам дарованы природой. Эти уникальные возможности, во-первых, надо сохранить, во-вторых, раскрыть для того, чтобы всё это работало на наших граждан, для того, чтобы у нас в нашей стране люди, желающие работать, жили в достатке. И это можно сделать, если мы с вами будем пользоваться передовыми технологиями, делать то, что от нас требует ситуация. Атәыла ахада аилацәажәара иалахәыз ирыдиҵеит акурорттә сезон азы ашәарҭадара азҵаара ахылаԥшра ҷыда арҭарц, убасгьы адҵа рыҭоуп азеиԥш крыфарҭақәа рҿы асанитартә нормақәа рыҭҵааразы. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Урыстәылатәи афымца дәыӷба «Ласточка» раԥхьаӡа акәны Аҟәанӡа иааӡеит. Иазгәаҭатәуп иҳаҩсыз ашықәсазы иара абри афымца дәыӷба Шәачеи Гагреи шеиманадахьаз. Адырра злаҟоу ала, ҳаԥхьаҟа Очамчыранӡа инаӡараны иҟоуп. Аҳҭнықалақь аҟны аныҳәатә ҭагылазаашьа аԥҵаны, афымца дәыӷба иаԥылеит аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, атранспорти аенергетики рминистр Џьансыхә Нанба, Аԥсны аихамҩа анапхгара, аусзуҩцәа. Абас, ҳаԥхьаҟа аԥсшьаҩцәа аманы Шәачантәи Аҟәаҟа иаалоит афымца дәыӷба «Ласточка». Аха уажәазы ари тесттә режим алоуп ишааз. Пассаџьырцәасгьы иақәтәаз аихамҩа аусзуҩцәа ракәын. «Ласточка» Аҟәанӡа аара Урыстәыла аихамҩеи ҳтәыла аихамҩатә усбарҭеи реимадара иабзоуроуп. «Ласточка» аара зызку абри иҟаҳҵаз аус азхо иазымхо, нас тестовый ҳәа заҳҳәо убри азоуп. Насгьы иҳагу, изегьы иҟаҵатәу зегьы убри иахьа амшала еилаҳкаауа иаҳбо убас, абри иахьа абранӡа Аҟәанӡа иааит. Иахьа адәыӷба аанызкыло усӡам, аха егьыс иаҳҳәап, абри аҭыԥқәак рҿы, атоннельқәа рҿоума, аанҿасырҭақәа рҿоума, агабарит ахьыҟам ауп, ианҵаны, иҩны иҟаҳҵеит. Нас аспециалистцәа еидтәаланы, еицәажәаны, иҵегьы иахәҭоу, иатәу, иҟаҵатәу еиҿкааны инаҳагӡоит аусқәа. Аелектродәыӷба шьақәгылоуп хә-вагонк рыла, аха аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара иҵегьы еиҳахар, авагонқәа раҭҵара алшоит. «Ласточка» ҳаамҭа иақәшәо иҟаҵоуп, иҟоуп апассаџьырцәа рҭел ахьаҿаркша, аҳауа аԥхарра ацклаԥшразы асистема, иҷыдоу аҭыԥ зылшарақәа ԥку ауааԥсыра реиҭанеиааиразы рхы иадырхәо амыругақәа ахьаанрыжьша. Еиҿкаауп иара убас аинформациатәи агәырлахҿыхратә системеи. Уи иабзоураны апассаџьырцәа ирымоуп алшара афильмқәа рыхәаԥшреи амузыка азыӡырҩреи. Ҳәарада, ари зегьы амҩа иқәу апассаџьыр аҭагылазаашьа бзиақәа изаԥнаҵоит. Весёлая, абри адосмотр ҳәа ҳазшьҭоу 45 минуҭ убра аамҭа гоит, ҳа ҳҿы ианааилакгьы аԥсуаа ҳганахьаҿ абра, уаагьы 30 минуҭ убра агәаҭара, убри, аха убасҟан апассаџьырцәа лыбааӡом, убри азыҳәан иара маншәалоуп. Насгьы исҳәахьеит, иара убас иамоуп маршрутс, ЖД вокзал ҳәа ҳазшьҭоу убра инеиуеит, аеропорт иҿы инеиуеит, нас абри маншәалоуп. Изхысҳәаауа, аамҭала иуҳәозар, Шәача, Адлер инаркны Аҟәанӡа 4-и бжаки сааҭ рыла иааратәы иахьа убас аҭагылазаашьа ыҟоуп. Есааира ҳтәылахь иаауа аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара еизҳауеит. Иазгәоумҭар залшом урҭ рыбжьара ҳтәыла азҿлымҳара ду шамоу. Аԥсшьаҩцәа ҳтәылахь раара армариаразы, урҭ рымҩақәҵаразы ари лшара бзиоуп. Уи аҵакы Аԥсназы даараӡа идууп. Ари алшара ҳнаҭоит асасцәа рхыԥхьаӡара, Аԥсны иаҭаауа асасцәа рхыԥхьаӡара ацҵара. Ари апассаџьырцәа рзы иаҳа акомфорт бзиа ҟазҵо, аамҭа зырласуа усуп. Ҳаигәырӷьоит, аспециалистцәа ишырҳәо ала, ирбаз, ираҳаз амҩа иахьықәыз ҟаҵашьа змам акагьы ыҟаӡам, иаарласны мчыбжьқәак ирылагӡаны иаҭахқәоу зегьы ҭҵааны, еилкааны, ашәҟәы ианҵаны иаҳдырбоит. Убри ашьҭахь иҳадыргалоит аграфик захьӡу адәыӷба шныҟәо еиԥш. Иара убас ишәгәалаҳаршәоит, Урыстәыла аихамҩеи ҳтәыла аихамҩатә усбарҭеи еицхырааны имҩаԥырго аусурақәа ирыбзоураны шықәсык инарзынаԥшуа шҵуа афымца адәыӷба «Ласточка» Шәачантәи Гагранӡа иаауеижьҭеи. Иаарласны уи амаршрут иацырҵеит, иахьазы адәыӷба ҳҭнықалақь аҟынӡа иааиуа иҟалеит. Аицәажәарақәа цоит ҳаԥхьаҟа Очамчыранӡагьы инаӡарц. Лаура Қаԥшьԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ауаҩы дызлаҟам ала ихцәажәареи аиаша иацәыхароу аинформациа аларҵәареи рзы азакәан апроект, Риҵатәи амилаҭтә парки Афон Ҿыцтәи аҳаԥи иаарышьҭуа ахашәалахәы ареспубликатә биуџьет ахыԥхьаӡалара уҳәа Жәлар Реизара адепутат истатус изы азакәан апроект аиҭаҿыцрақәа ралагалареи уҳәа азҵаарақәа жәпакы ирзааҭгылеит азакәанԥҵаҩцәа реилатәараҿы. Адепутатцәа мап зцәыркыз, мамзаргьы изықәшаҳаҭхаз азҵаарақәа Фатима Гергиаԥҳа ланҵамҭаҿы. Адепутат Беслан Ҳалуашь азакәанԥҵаҩцәа ахәаԥшразы ирыдигалеит аиҿкаарақәа ршәахтә ахашәала азакәан апроект. Ари азакәан иалнаршоит адивидендқәа рыларҟәра. Аҳәаанырцәтәи аусҭгылаҩы адивиденд 15% ишәозҭгьы, уи 10%-к рахь илбаагахоит. Ари иабзоураны иалыршахоит аекономика арҿиара. Иаҳа ашәахтәқәа хмаҷу аҳәынҭқарраҿоуп иаҳа нас адивиденд ахырго. Ҳара ҳҿы еихеиҳау азыҳәан, абра нас Урыстәылан даҽа ҳәынҭқарк аҟынтә иааны аус зуа, абизнес аинвестициақәа ҟазҵаз, ԥара зырҳәо ауаа, убри дара рҳәынҭқарраҿы убри ашәахтә иаҳа имаҷхеит ҳара ҳтәы аасҭа. Аинициатива иҟасҵаз ала ус исыԥхьаӡоит, аколлегацәагьы абиуџьет комитет иалоу зегьы еицҿакны иадгылт абри, нас аԥсахрақәа, избан акәзар, абри иҳармаҷыр, сара агәра згоит, иаҳа иара Аԥсны абиуџьет иалало аԥара иаҳа еиҳахоит, алҵшәа иаҳа ибзиахоит, иаҳа еиӷьхоит ҳәа убас агәра ганы сыҟоуп. Ҳара, нас, ҳара ҳҿы абизнес иалаку ауаагьы иаҳа хәҷык, нас, ахьанҭарагьы хәҷык ирыцәмаҷхоит. Ари азакәан апроект адепутатцәа аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит. Жәлар Реизараҿы атәыла ахаҭа ихаҭарнак Баҭал Аиба адепутатцәа ахәаԥшырц азы ирыдигалеит Риҵатәи амилаҭтә парки Афон Ҿыцтәи аҳаԥи иаарышьҭуа ахашәалахәы ареспубликатә биуџьет ахыԥхьаӡаларазы Жәлар Реизара азакәан апроект аиҭакрақәа ралагалара. Уаҟа излазгәаҭоу ала, атуристтә обиектқәа рҿы билеҭк иаанашьҭуа аҟынтә 150 мааҭ ареспубликатә биуџьет ахь ишьҭхоит. Акызаҵәык ахәыҷқәа рзы абилеҭ иахшәаахо аԥара уахь иаҵанакӡом. Адепутатцәа рыбжьара ари азакәан апроект ацәажәара ахылнарҿиааит. Иҳәан, 160 миллион мааҭ инарзынаԥшуа аԥара аҭанагалараны ишыҟоу, аха сынтәа урҭ аԥарақәа рыла храионк ацхыраара рыҭатәуп: Очамчыра, Тҟәарчал, Гәдоуҭа араионқәа. Адепутатцәа ирҳәеит уи аԥара зегьы рзеихшашьас иамоу ишырзеилымкаауа. Иара абиуџьет аганахьала иаланагало аԥара ианаланагалак ашьҭахь, иара ҵыԥх еиԥш Тҟәарчал, Очамчыра, Гәдоуҭа ирызнеиуама аԥара? Убри ауп азҵаара ҳара иаҳзықәгылоу еиҳараӡак. Абри иҳамоу аԥара зегь уахь уажәы ацхыраара уахьынтәи маҷк абрахь иганы абри Тҟәарчал, Очамчыра ҳацхраап ҳәа агәаанагара зсымоу зынӡа ихьыцҳаны иҟоуп ақалақьқәа. Аҭагылазаашьа еиҳа еицәахоит. Ара хәыҷык еиӷьны иҟауҵартә еиԥш, ари шыҟазаалакгьы ауаа нас нанагоит, ирҭахы-ирҭахым, уи аӡәгьы дахәаԥшӡом, асовет мчра идыргылаз иамоу аџыр ус инхеит, егьит ҳәа хәыҷык рылахь иқәҵаны иахәаԥшӡом аӡәгьы, иаҳагьы бзиа рбоит, иаҳагьы пату ақәҵаны инеиуеит. 152 миллиона направить в Гудаутский район. Каким образом тогда мы собираемся помочь Ткварчальскому и Очамчирскому району? Это первое. Второе, ну, если уже говорить о моём мнении, да, мы в прошлый раз, когда поднимали этот вопрос, если вы помните, уважаемые коллеги, мы приняли законопроект, закон, вернее, который работал до конца 2023 года. Ну, тогда тоже это мотивировалось тем, что мы хотим помочь этим районам, в частности, это были Ткварчальский, Очамчирский район. И я, насколько знаю, да, там порядка от 15 до 25 миллионов получили сверхбюджета эти районы. Жәаҳәарада, Риҵатәи амилаҭтә парки Афон Ҿыцтәи аҳаԥы аҿиаразы имаҷымкәа аԥара рҭахуп. Аха убас шакәугьы, дара идырҳауа аԥара хәҭак рхы иадмырхәаӡакәа араионқәа ирыцхраауеит, иҳәеит Лаша Ашәба. Аҳәынҭқарратә туристтә обиектқәа зегьы ацхыраара зҭаху араионқәа адгылара рырҭарц азы аԥара азоужьра ахәҭан, иҳәеит Жәлар Реизара аиҳабы. Адепутатцәа ргәаанагарақәа анеибырҳәа ашьҭахь ари азакәан апроект аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит. Жәлар Реизара адепутат истатус азы азакәан апроект аиҭакрақәа ралагаларазы ирыдгалан адепутатцәа. Уаҟа иазгәаҭоуп, Жәлар Реизара актәи ааԥхьараҿы аус зуаз иахьатәи анчара иҟоу адепутатцәа атәанчахәы рзоужьра азҵаара. Азакәантә актқәа хәҭаҷқәак аиҭакрақәа ралагаларазы азакәанԥҵаҩцәа ахәаԥшырц азы ирыдигалеит Жәлар Реизараҿы атәыла ахада ихаҭарнак Баҭал Аиба. Ари азакәан апроектгьы Жәлар Реизара адепутатцәа ирыдыркылеит. Азакәан актқәа хәҭаҷқәак аиҭакрақәа ралагаларазы азакәанԥҵаҩцәа ахәаԥшразы ирыдигалеит Жәлар Реизараҿы атәыла ахада ихаҭарнак Баҭал Аиба. Уи азырхан ауаҩы иҟам-ианым ала ихцәажәареи, аиаша иацәыхароу аинформациа аларҵәареи рзы азакәан арӷәӷәара. Ауаҩы дызлаҟам ала иҳаҭыр ларҟәны ихцәажәара, иҟам-ианым ихҳәааразы азакәан ашьаҭа рӷәӷәатәуп ҳәа азгәаҭан аилатәараҿы. Урҭ ахәҭаҷқәа зегьы ирзааҭгылан. Адепутатцәа рыбжьы ҭара ашьҭахь еилкаахеит ари азакәан аԥсахрақәа шалагаламхо атәы, уи алагьы ирыдрымкылаӡеит. Адепутат Асҭамыр Герхелиа адепутатцәа ахәаԥшырц азы ирыдигалеит изакәанымкәа иргылоу аобиектқәа ирыхшәаатәу ахараԥсашьақәа ргылара. Уи иабзоураны ҳраионқәа рҿы азакәан шьаҭа амамкәа иахьыргәаԥхо аҭыԥқәа рҿы ицо аргыларақәа аанкылахоит. Ари азакәан апроект адепутатцәа зегьы еицҿакны ирыдыркылеит. Жәлар Реизараҿы ишьҭыхыз азҵаарақәа зегьы ирыхәаԥшын. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Агәыԥ «Дельфин» аибашьҩы гәымшәа Аԥсны афырхаҵа Пантик Ҭарчуа дыздыруази иҭынхацәеи дыргәаладыршәоит иахьа. Иара анышә дахьамадоу аҭыԥан ишьҭыхын аҳәынҭқарратә бираҟ. Пантик Сограт-иԥа Ҭарчуа дреиуан хара ихәыцуаз аԥсадгьыл апатриотцәа. Амилаҭтә хақәиҭратә қәԥара ахы аныҵнах инаркны иара еиликаауан уи ус баша ишзеилымгоз. Убри азоуп аибашьра иалагаанӡагьы бџьарла иҽзеиқәиршәахьаз. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аԥхьатәи амш инаркны абџьар иаҵагылеит Пантик иашьцәа ԥшьҩыки иареи. Раԥхьатәи амшқәа рзы иара мраҭашәарахьтәи афронт аҿы дыҟан. Кәыдрытәи аҩхаала ихыҵны мрагылараҟа иаауаз аибашьцәа дрыцны дааит игәы ззыбылуаз иқыҭа гәакьахь Кәтолҟа. Дагьыруаӡәкхеит агәыԥ «Дельфин» аиҿкааҩцәа. Иареи сареи Ешыра ҳаиқәшәеит. Ешырантәи абрахь ҳҿааҳхеит, убри 86-ҩык ҳәа ирҳәаз агәыԥ. Нас уа иҟалақәаз зегьы, аӡә иагаз дыҟоуп, изааз дыҟоуп, изымааз дыҟоуп. Аха убра инаркынгьы, Пантик убра инаркынгьы, уи аԥхьагьы далагахьан аибашьра. Абри иара даныршьыз аҽны, амза 2 рзын, ҽнак шыбжьаз, ҽнак ауха ампыл асра ҵаҳгеит, нас уи иаҭахны, ус иаҭахуп ҳәа, нас иҳаԥхьаӡазар, ирыԥхьаӡазар акәхап аиҳабацәа ихьӡу ақырҭцәагьы ргәы ҭырҭынчит, арҭ аибашьра згәы иҭоу уааӡам ҳәа ҳабжьы раҳауан, иара абра ҳпозициақәа рҿы ауха ампыл ҳасит ирацәаны, краамҭагь ҳасуан, ҳабжьқәагь раҳауан. Адырҩаҽны асааҭ 4 шоуа ҳашцоз аарагәа ҳдыруан, аха уигьы уи аара еилыргангьы ҳаздырӡомызт, абас иҵәахны иааз информациан. Нас адырҩаҽны ҳаҽшаны, ақыҭақәа зегь цәырҵит уи аҽны, Лашькьындараа, Ҷлоуаа, Мыркәылаа рахь, абас ақыҭақәа убрахьтәи Аганҭхьынаа ирацәаны, зегь уахьынтә ицәырҵит, Аҭара, Акындыӷаа рахь, ҳара ҳгәыԥ абра акәын. Нас убри аҽны Аԥсны афырхаҵара ҳәа акраазар, нас ауаҩы идыргало уи абри Пантик иааиҵаз усуп. Агәыԥ «Дельфин» аилазаараҿы Пантик Ҭарчуа дрылахәын акрызҵазкуаз ажәыларақәа маҷымкәа. Агәыԥ ахәҭак даԥхьагылан, илахьынҵа ӡбагахаз ҳәа ззырҳәо Тамшь ақыҭа аԥсуа десант анӡхыҵуаз ииультәи аоперациа аҟны. Усҟан иара илшеит аӷа итанк аҳәынҷара. Аха ари ажәылараҿы Пантик Сограт-иԥа илахьынҵа дзахымԥеит. Фырхаҵарыла дҭахеит ииуль 2, 1993 шықәса рзы. Усҟан иара ихыҵуаз 42 шықәса ракәын. Ииуль 2 рзыҳәан асааҭ 4 шааз, 3, 4 шыҟаз абасынтәи ицоз аҷкәынцәа нас «Дельфинаа» хҭыԥкны итәеит абра сварочный иахьыҟоу аҿаԥхьа аҷкәынцәа ԥыҭҩык нкылеит, ԥыҭҩык Кәтолтәи ҳповорот ааны. Аха уа аҭабиақәа жны иҟамызт, Уаа 82-ҩык ртәарҭа ҽеимызт еибашьырц азыҳәан, ҩны заҵәык акәын изыхьчоз иҟаз, убри аҟынтәи убыс иӡбеит Пантик, маҷк инаскьаны снаскьап, ацҳа, Дӷамшь ацҳа, ҩ-цҳак ахьхоу, ажәытәтәигьы аҿатәгьы. Убранӡа ҳнеип, уантәи ԥыҭҩык ҳхыслап, ҳара иҳаҩсуа, ӡәыр дҳаҩсуазар, арахь иахьааиуа инрықәларлап ҳәа убас ӡбны, 20-ҩык аҷкәынцәа иманы, убрахь днаскьеит. Абри асаҭаҭын адкыларҭа ахьыҟаз аҽакыз убра, убри изы аҭыԥ аҟны убысҟан, убра инеиуаны, абасынтәи танк ҩылбаан, Лабрантәи акәхап, танк лбааны, убра аҷкәынцәа иара иахьеидгылаз аҟынӡа ианнеи, рҿаԥхьа аспуск ыҟоуп, убра аспуск аан дахьынаҿагылаз амомент, ихы алақәиршәаны иақәтәаз атанк ныҟәызцоз ихы анааҭирҳәҳәа, абџьар иҿакны, убысҟан убри атанк ҭигеит атанкист. Афырхаҵа даниз амш азы иҳаҭгәын иаҭааит ицеибашьуаз иҩызцәа, ақыҭауаа, ашкол хәыҷқәа. Ҳныхақәа срыҳәоит сшьамхы арсны, сшәыкәыхшоуп ҳҵеицәа хьчатәу. Шәнеиуеит шәара амцабз шәалсны, аиааира рхатәы икатәу. Ишдыру еиԥш, 30 шықәса раԥхьа Аԥсны иҟалаз арыцҳара ду, Аџьынџьтәылатә еибашьра аан убысҟан Кәтол аҷкәынцәа егьырҭ ақыҭақәа реиԥш еидгыланы аԥсадгьыл ахьчара иахаҵгылеит. Пантик Тарчуа зегь раԥхьа абра игылоу аибашьцәа шәыгәҭаны дгыланы, абра ааигәа иҟоу аҳәааҿы апозициа нкыланы аӷа дҭадырхон. Кәтол ақыҭа изныкымкәа аӷа жәылара мҩаԥигахьан инапахьы аагаразы, аха изамуит, избан акәзар, Кәтол апатриотцәа, Кәтолтәи аҷкәынцәа зегьы еидгыланы абра апозициа кны аӷа даармышьҭит. Абри зегьы ҟаҵаны иаазгаз иҭабуп, идуӡӡан. Шәаԥхьаҟа абзиара Анцәа иҟаиҵар, шәхәыҷқәа ирызҳар, шәмоҭацәа ирызҳар, арҭ рхы зақәырҵаз убриоуп, ҳаԥхьаҟа абзиарак ҟаланы, ҳабдуцәа, ҳабацәа рыҩнашҭақәа мыӡындаз ҳәоуп ҳаишьцәа зегьы, саргьы аԥхьа снаргыла сызгылаз. Идуӡӡаны иҭабуп, ажәа ӷәӷәаны салалар сҳәар сҭахӡам. Иахьа исзаашәҵаз, Кәтол ақыҭа иқәынхо, абра Чанҭа ишьҭоу Амаргәылантә иааит, абраҟантәи аҷкәынцәа иааз, зегьы идуӡӡаны иҭабуп ҳәа шәасҳәон. Ҳәарада, аиааира агара зџьабаа ӷәӷәаны иаду афырхаҵа инысымҩа анҵамҭак аҳәаақәа ирҭагӡаны аарԥшра залыршахом. Аха еснагь иҿырԥшыганы иаанхоит Пантик Сограт-иԥа Торчуа игәымшәареи игәаӷьреи. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Даӷьысҭан атәылауаҩы идбалоуп аԥсихотроптә маҭәашьар. Абри азы адырра ҟанаҵоит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура. Ареспублика Дагестан инхоз, 1981 шықәса рзы ииз Шамилов Арсен Магомед-иԥа ареспублика ашьаустә закәан еидкыла актәи ахәҭа 223-тәи ахәҭаҷ ала иарбоу ацәгьоура идырԥхьаӡалоит. Иара закәаншьаҭада иаахәаны иман зымазаара азин ыҟам аԥсихотроптә маҭәашьар. Ари амаҭәашьар ԥшааны имырхит Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәшеи Афон Ҿыцтәи амилициа аҟәшеи русзуҩцәа Афон Ҿыц ақалақь аҟны еицымҩаԥыргоз аоперативтә профилактикатә усмҩаԥгатәқәа раан. Ихацыркыу ашьаус аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысуа аусҭҵаара мҩаԥнагоит Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара агәыԥ. Иаанкылаз аусҭҵаара мҩаԥысуанаҵы ахатә хыҭқәҵарала дыужьуп. Аԥсуа жәлар рҩыра аҭоурых иахәҭаку, амилаҭтә кьыԥхь ахаҿра аазырԥшуа агазеҭ Аԥсны 105 шықәса ахыҵит. Аԥсны Ахада иҟаиҵаз адныҳәалараҿы ҷыдала иазгәаҭоуп амилаҭтә кьыԥхь ауаажәларраҿы иааннакыло аҭыԥ. Ари арыцхә аҳаҭыр азы имҩаԥысыз агәырӷьаратә еилатәара аҟынтәи Нала Чхьынџьериаԥҳа ланҵамҭа. Владислав Арӡынба иҳәахьан, агазеҭ Аԥсны ҭыҵуанаҵы иҟоуп Аԥсны ҳәа. Иахьа ари ахшыҩҵак мырӡкәа иаазго агазеҭ Аԥсны аусзуҩцәа риубилеи азгәарҭеит. Ҳәарада, ари ныҳәа дууп агазеҭ аус адызулар еиԥш аԥхьаҩцәа рзгьы. 105 шықәса раԥхьа аԥсышәала ицәажәоз агазеҭ иахьа аколлектив еиҳагьы аҵакы рҵауланы, хырхарҭа рацәала аус адырулоит амилаҭтә кьыԥхь. Аныҳәатә хәылԥазы иалагаанӡа иааԥхьаз асасцәеи агазеҭ аусзуҩцәеи алшара рыманы аиубилеитә рыцхә аҳаҭыр азы еиҿкааз ацәыргақәҵа абаразы. Афотосахьақәа рҿы иаарԥшын амилаҭтә газеҭ еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы аџьабаа адызбалоз ажурналистцәа. Убасгьы архив аҟынтәи ишьҭыхыз зықьҩыла ауаа зыԥхьахьоу агазеҭ раԥхьаӡатәи аномерқәа ықәыргылан. Ҷыдала ари арыцхә азы ԥшшәы рацәала иҭыжьыз аиубилеитә номер аԥхьаҩцәа ирыдгылан. Убри азоуп изырҳәогьы, агазеҭ аԥсы ҭоуп, иаԥхьо дыҟанаҵ ҳәа. Еиҭа 100 шықәса рышьҭахь аҭоурых иазынхараны иҟоу агәаларшәагатә фотоҭыхымҭақәа ҟаҵаны, амилаҭтә кьыԥхь аколлективи асасцәеи агәырӷьаратә еилатәарахь ииасуеит. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иҟаиҵаз адныҳәаларатә шәҟәы даԥхьеит атәыла ахада иусбарҭа анапхгаҩы Абеслом Кәарҷиа. Ари ахҭыс ҷыдала ҵак ду аман ҳажәлар рзы. Агазеҭ Аԥсны ԥсышәала иҭыҵуаз раԥхьатәи газеҭын. Уи аамҭазы агазеҭ ароль дуӡӡан амилаҭ хдырра ашьақәыргылараҟны, абызшәа, акультура арҿиараҟны. Аԥсуа жәлар рдоуҳа арҿыхара, рҵас бзиақәа, ркультуратә ҭынха аиқәырхаразы аусура ду мҩаԥнагеит. Иркьыԥхьуан еицырдыруаз авторцәа Михаил Лакрба, Иуа Коӷониа, Самсон Ҷанба, Ӡаӡ Дарсалиа уҳәа убыс егьырҭ авторцәа ражәеинраалақәа, рочеркқәа, ражәабжьқәа, рыдраматә ԥсамҭақәа. Иуадаҩыз Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ашықәсқәа раангьы агазеҭ еиԥҟьарада иҭыҵуан, ареспубликатә имҩаԥысуа ахҭысқәа аанарԥшуан, агазеҭ аусзуҩ аӡәырҩы хаҭала аибашьратә хҭысқәа ирылахәын, хҩык ҭахеит. Аԥсны жәлар рыхьӡала, хаҭала сара сыхьӡала иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп агазеҭ анапхгареи аусуцәеи зегьы ламыс цқьала инарыгӡо аус азыҳәа. Агазеҭ Аԥсны ҭыҵижьҭеи 105 шықәса аҵра инамаданы, Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иусԥҟала Аԥсны зҽаԥсазтәыз ажурналист ҳәа аҳаҭыртә хьыӡқәа рыхҵан агазеҭ Аԥсны аредакциа аусзуҩцәа Алиса Гәажәба, Альбина Жьиба, Елана Лашәриа, Шьарида Торчуа. Аԥсны Ахада анаҩстәи иусԥҟала Аԥсны зҽаԥсазтәыз акультура аусзуҩ ҳәа аҳаҭыртә хьыӡқәа рыхҵан аредакциа аусзуҩцәа Ахра Анқәаб, Кристина Инаԥшьба, Борис Қаџьаиа, Наира Сабекиа, Стелла Сақаниа, Хьыбла Аҳашба. Агазеҭ Аԥсны аредактор хада Ахра Анқәаб агәырӷьаратә хәылԥазы иацҵо дазааҭгылеит аԥсуаа бираҟ ҵас ирзыҟалаз агазеҭ аҭоурых. Зқьышықәсала ҳажәлар ауадаҩрақәа шырхыргозгьы, ирылиаауан ԥхьаҟатәи ҳԥеиԥш аиқәырхара иазхиаз, уи зыԥсҭазаара зақәымшәақәа, аиҿамсқәа, аԥызацәа. Урҭ роуп изыбзоуроу иахьа иҳамоу, зхы иақәиҭу ихьыԥшым аԥсуа ҳәынҭқаррагьы. 27 февраль 1919 шықәсазы иҭыҵыз аԥсуа газеҭ Аԥсны иаҳхысыз ашәышықәса аҩбатәи 10 шықәса хыркәшамҭа инаркны, ҳажәлар рыԥсҭазаара иагәылагылан иаауеит. Абахә амҵан, ахаҳә шәыгәра аҽалкәкәааны, зхы ҵызхыз аӡыхьԥшьа иаҩызаха, уи инарҵаулан ианыԥшуеит, ианхацыркха аахыс мацара акәымкәа, аԥсуаа уи аԥхьаҟатәи рҭоурых мҩаҿгьы ирхыргахьоу зегьы. Доуҳатә ҭоурых азы ҵакыла идуӡӡаз ашьаҿеихгара, акыр згәы ҭахәаҽыз, аҵарадырра лашьцара анаҟә зхатәаз ҳажәлар агәыӷра ду рнаҭеит рыԥхьаҟатәи рԥеиԥш азы. Рацәак ҵуама агазеҭ Аԥсны ареспубликатә ҳәынҭқарратә усҳәарҭа Аԥсны Медиа иаларҵеижьҭеи. Уи аилазаараҿы иҟоуп иара убас агазеҭ Республика Абхазиа, аинформациатә маҵзура Аԥсны Пресс. Аԥсны Медиа напхгара аиҭоит Роберт Џьопуа. Иахьа иазгәаҳҭоит амилаҭтә журналистика уасхарс иамоу раԥхьатәи аԥсуа газеҭ Аԥсны 105 шықәса ахыҵра. Ари ныҳәа дууп аколлектив рзы мацара акәымкәа, Аԥсны жәлар зегьы рзы. Гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит. Агәырӷьаратә хәылԥазы иацҵауа еизаз зегьы идырбан агазеҭ Аԥсны ҳтәылаҿы иааннакыло аҭыԥ атәы азырԥшуа хаҭала ари ахәылԥаз азы иаԥҵаз адокументалтә фильм. Иахьатәи амш, 27 ԥеруал, ҳара аԥсацәа ҳзы даара мыш дууп, ныҳәоуп. Аныҳәақәа зегьы иреиҳауп. Иахьа иҭыҵит, иахьа уажәраанӡа аԥсышәала иҟамлацыз аԥсуа газеҭ Аԥсны ҳәа хьӡыс иаманы. Амилаҭтә кьыԥхь Аԥсны 105 шықәса ахыҵразы, уи анапхгара ргәырӷьара рыцеиҩыршарц иаарыԥхьеит Ҭаҭырсҭанынтә, Ҟарачы-Черкесынтә, Адыгатәылантә, Москвантә уҳәа асасцәа. Урҭ ишырҳәо еиԥш, напҭацәыла имҩахымҵит рколлегацәа риубилеи ахь. Это вам? Да. И, Роберт. Особый символизм, который я увидел в газете «Апсны», и то, что возглавляет его такой авторитетный человек, который имеет учёную степень, это вот те задачи, которые республика возглавляет на газету. И мне хочется пожелать всему коллективу, всем вам, красивым, умным людям, чтобы вы газету могли справлять и 200-летие. Спасибо за приглашение. С удовольствием нахожусь. И радуюсь, как цветёт и расцветает Республика Абхазия. За вас, за всех. Аԥсуа жәлар рҩыра аҭоурых иахәҭаку, амилаҭтә кьыԥхь ахаҿра аазырԥшуа агазеҭ Аԥсны 105 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы адныҳәаларақәа рацәан. Аԥсны ажурналистцәа реидгыла иалоу ажурналистцәа зегьы, агазеҭ Аԥсны аԥхьаҩцәа рыхьӡала абри арыцхә гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит, еснагь ажәабжь бзиақәа, ахҭыс бзиақәа ҳҳәынҭқарра иацны, шәара ишәыцны Анцәа иҟаиҵа. Дырмит Гәлиа 105 шықәса раԥхьа ус иҳәеит, ус иҩит раԥхьатәи аномер аҟны: шәааи, алада иҟоу, аҩада ҳаҟоу аԥсуаа, агазеҭ Аԥсны акәша-мыкәша ҳҽеидаҳкылт ҳәа. Иахьа уажәраанӡа ари аҳәамҭа амч шамац иаман иҟоуп. Амилаҭтә кьыԥхь ахыҵхырҭаҿ игылоу агазеҭ Аԥсны амаҵ азызуа рыбжьара иҟоуп зықәрахь инеихьоу реиԥш абжьаратәи абиԥарагьы, уажәшьҭа аҿарацәагьы. Урҭ зегьы агазеҭ анапхгара ахьӡала аҳаҭыртә шәҟәқәа ранашьан. Убасгьы ҳажәлар рыбзазара еиуеиԥшым ахырхарҭақәа зегьы ирбо-ираҳауа аҟаҵаразы шықәсы рацәала амилаҭтә газеҭ аредакциаҿы рзанааҭтә уалԥшьа назыгӡоз ауаа аҳаҭыртә шәҟәқәа иаԥсахеит. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Кәасҭа Ԥырлиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы мшаԥымза 26 рзы амш зеиԥшрахо ҳзеиҭалҳәоит ҳколлега Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, ахәашаҽны амш аҭагылазаашьа анырра анаҭалоит аԥхара зцу аҳауа қәыӷәӷәара лаҟәы. Уи иабзоураны амш аҭагылазаашьа ҭышәынтәалазаауеит, ҿырԥшылатәи аҳауа цәаакыра 20% рҟынӡа инаӡоит. Аҳауа қәыӷәӷәара лаҟәуп, иҳаракхалоит. Гагра иахьаҵанакуа ҽынла 23 градус рҟынӡа инаӡоит, уахынла 19 градус ыҟоуп, ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Пицунда иахьаҵанакуа ҽынла 24, уахынла 17 градус рҟынӡа, ҭыԥқәак рҿы ашьыжь ақәа леира алшоит, анаҩс амш еилгоит, аҳауа ԥхарра лаҟәуп, иҳаракхалоит. Гәдоуҭа ҽынла 25, уахынла 16 градус рҟынӡа, амш бзиоуп. Афон Ҿыц иахьаҵанакуа ҽынла 25 градус рҟынӡа иԥхарахоит, уахынла 16 градус ыҟоуп, ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Очамчыра ҽынла 24, уахынла 17 градус рҟынӡа инаӡоит, ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Гәылрыԥшь иахьаҵанакуа ҽынла 22, уахынла 18 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хыларгьы, зегь реиҳа ихадоу ақәа леиӡом. Тҟәарчал ҽынла 21, уахынла 18 градус рҟынӡа, аԥҭақәа хылоит, ақәа леиӡом. Гал ҽынла 24, уахынла 19 градус рҟынӡа иԥхарахоит, амш бзиоуп, ақәа леиӡом. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, Риҵа ҽынла 22, уахынла 19 градус рҟынӡа иԥхарахоит, аԥсҭҳәақәа хыларгьы ақәа леиӡом. Ԥсҳәы ҽынла 21, уахынла 19 градус рҟынӡа иԥхарахоит, амш бзиахоит, ақәа леиӡом. Аҳҭнықалақь Аҟәа ҽынла 25, уахынла 19 градус рҟынӡа иԥхарахоит, аԥшаласра маншәалоуп, 3-5 метр рҟынӡа инаӡоит. Бжьаратәла ҳахәаԥшуазар, 6 метрак рҟынӡа иԥхарахоит. Амшын аӡы аҟәандара 16 градус ыҟоуп, ацәқәырԥара аҳаракыра 18 сантиметр. Ажәлар разгәаҭарақәа рыла, ашьыжьтәи ажәабжь амш цәгьа иазҳәоуп. Абри ауп иахьазы, ҩаԥхьа ҳаиқәшәара аҟынӡа абзиараз. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» хыркәшоуп, ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы, ҽаџьара ишәымган.